Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawf-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawf-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr, dawqcawq puq-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Yawqnan navluf heutu nae nawmaf-anr tanqpuq lar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-awr, yawqghaq navluf bi hageuf mawf mir-a. Aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq loq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax yaq mae. Iqbax baqdanae yanar yagawr yasaq yayanq-anr noeqtmq khar maqya ni yir yajir-eu mae. Tsawrhaqzaq heumyan taef-aer daef-awr, tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw ni yapiq yabyov ir-eu maqngeur-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqyir parya daef-eu garma danr-a siq de. Garma teukanr aqgar danr ta laer aernar, garma teukanr-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur-anr lafjeuq shar-awr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu zir yawshuif ya mae de. Aqmyan yanya ta laer aernar, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq nan nae nawr daef-eu zir yawshuif yanya mae. Nawr daef-eu zir yawshuif yajeur-euq taf nar, nawr shir khawf daef-eu zir yawshuif khoer maqbyov ir-a. Mirtsaq arsaq saq ngae nan, Yeqsur mirtsaq khoertav yaf kale ngae nan, nawr ghawrmawr yawshuif nae ghofdaef lar-awr, tiqjawr-iq maqpar nar maqpar shir-eu mqtav mirkhanq-anr mar mar ni yajawr mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar narhaq-awr nae yawqghaq navluf Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awq. Heugar nae nar, Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq garkawv boftaq-euq jamaeq naeq ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq aqjox-aer yatanq ta laer aer-eu garkawv mae. Yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq khawf, yawtsaq yawdawr gharduq Miqyaer keuka lof-aer ymq nya ni aqyawf-anr anaeq-awq. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, iqbax murjur jur-eu maeqnan taq caw tae. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq yawhaiq gharduq mrnya ni iqbax-anr taq anaeq. Nawmaf ghofdaef lar-eu tsawrhaq mirnae, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq khawf, yawtsaq yawdawr gharduq Miqyaer keuka lof-aer ymq nya ni aqyawf-anr anaeq-awq. Nawmaf zanrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer uvlanr-eu guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-anr iqbax maqpar uvlanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu aqjox-aer ghae ta laer aernar, yawqha kharjav yawqha kharpyeuf-eu mawrdo arsaer deuq dawqtawvluf Miqyaer-anr yadamq naeq yalawrnaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer, Kalizaq janrpaq-aer ghae-eu deuq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu heulof-aer bisiq laf-euq mae. Yaqyo baqdanae aqdui daefnya ni, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-eu laer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq gar aer-eu mae. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, Miqyaer aqdui-anr heunav nav-aer gaq-eu mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq-eu tsaq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq nar, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir Miqyaer-anr maqbi lawrnaeq ni lavcoeq luf-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, guv-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima huiq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, noeqbanq noeqlanr taq-eu jeq mae. Heu smr jeq mae. Miqyaer-anr maqbi lawrnaeq ni lavcoeq-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nawq-eu daefzir anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daef-eu zir heu Miqyaer-anr anaeq-eu hawr-eu, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu heujeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr daefzir lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymq-mr heugar tafler-eu ngaq jeq jav mae. Tiq, tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-anr jannya ma laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha yawdui baw-eu yasiq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu aqjox-aer ghaer gar aer-eu ta. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu mirnae guiqlanq ya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu arpoeq bawdzaeq-eu tiqjeq mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer ghovshaw nyani ja sawr naeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-anr jannya ma laq laer narhaq-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya nar, maqjan nya-a. Uqshoe aer dzeur yaf-euq nawr noeqtaq ma laq? Aqjeq-aq, smr jeq mae. Guv-eu jeq, nuima huiq-eu jeq, noeqbanq noeqlanr taq-eu jeq, heujeq jan-eu jeq-anr maqbi jan ni lavcoeq luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaqluf mae. Jaceuq-eu sanqbof 145 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, yawqghaq navluf khoertav muiq-awr, aqyawf nae khar baetaq-euq dawqtawvluf khoertav ghawqshaq gaq-eu nuima jav-eu mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf mae. Ngar kharmr kharshar luf-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqjir taq-euq mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr khawpir-eu mae. Nawr ngamaf khoertav muiq-awr iqbax pyaeq-eu lafkhoer, nawq-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq deuq-anr maqcaevler ni nawr gaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, ghawqshaq gaqnya-eu uqtaf, yawawr laf-aer nuima maqpaer-aer ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler-a. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, nawmaf-euq caerkanr dawqtawvluf-anr guikhaw taq jir-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu arnavni gaq-eu laer heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbax yaq-euq gharduq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq bi kamr shirdan-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, ngaq-euq gharduq kamr shirdan-euq mae laer siqnya-awr, aqyawf-anr gaq nar, guv-eu jeq-anr byov-ir-awr jan-eu jeq myaqlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha yawdui baw-eu yasiq nya-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer maqngeur, Miqyaer maqpyeuf nya-a. Pyeufmawf saef khawf maqpyeuf nya-a. Naef Saqdaq mq khoertav Miqyaer naeq-aer jawr ngae, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-anr caebaeq-awr, Miqyaer pyeuf-eu laer laejae khawf, Miqyaer-anr maqcaebaeq nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bi tae ka lef-awr, Miqyaer maqpyeuf nya-aer, naef Saqdaq pyeufle-awr, tsawrhaqzaq-anr lavsaq lavyanq lavcawv luf-eu mae. Mq khoertav jawr ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, mirtsaq khoertav gaka le ngae, naef pyeuf-ir-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, lavcawv-eu, yawdoer yawdof-eu, puiq-eu muir-eu, yawsanr laer kur-eu mae. Nymq-mr tsawrhaqzaq deuq naef-anr dzawgeuf-awr Miqyaer pyeufmawf-eu deuq jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq-or, yawmuiq-aer noeqganr-awq. Naef Saqdaq Miqyaer maqpyeuf nya gar pyeuf-eu laejae-eu mirnae, Miqyaer nae bi taedzae-awr bi shaq-eu lof-aer, naef-euq maeqnan caw tae-awr daef-eu deuq maqaer, Miqyaer janrgeuf-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer nuima paer-awr khaeqnaeq-eu arnan keuvle luf mae. Teumirnae noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr janlar-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu aqjox-aer ghae gar aer-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqjeq maqsar noeqni shaq nar, maqnoeqni sharshuq ni daef gar aer-eu maqngeur-a. Aqdir Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq gharduq Shirgar maqguv ni Miqyaer navni bijav ma laer noeqcaev-awr noeqjir-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer, Sirmoq aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf mircif tiq mir mirlan ni dzae-euq khawf, tiq mawr-iq maqnyaef mir-a. Aerkhawf, nawr khaer-eu mirnae dzae haw ma laer aer-awr, dzae haw ngae, yapav ir paq-aer pafler taq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq pyurshuir kharpov uiqtaq-euq gar nawq-euq nuima jav-eu mae. Yawnyir 24 lafkhoer paraer-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 37 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq. Aqcawq daefdzaq gar taqnoeq shaq, yawhaiq jeq mr gar myavtaq nar, nuima paer-eu jeq biqdzae-awr, nuima huiq-eu jeq lavbyov-awr, khanqlanr-eu jeq taqpar bi-anr. Nawq-anr lavshaq-eu jeq taefmae. Maqkuv yawhuiq 14 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Aqbaf aqda-or, nawr yawqjeq navluf janrnya mae. Khmqmaq heu ngaq-anr bibuq-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer guiqlanq shar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu mirnae guiqlanq ya-eu mae. Yawmyaq-awr yawhuiq-eu mae. Nuisar ya-eu mae. Yabuq ir-eu mae. Guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Miqyaer ymq-eu mae. Ghaq huiq-eu mae. Yawrbav yawhuiq 22 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Yawbav-or, Miqyaer-anr daeftsaq-awq. Aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq lof-aer taqpar mr. Nawr khoerlof-aer janr nar, aqyawf guiqlanq biflaf taef-a. Aqyawf maeq-eu tsov-eu jeq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-euq dawq nawq-euq nuima lafkhoer bi anr-awq. Miqyaer jawrgar nuima nanqyuni ghofler-awr, nawq-euq nymrjir lafkhoer kharmr-eu yawhaiq jeq byaerdzae jir-awq. Nawq-euq shuir biqdzae-awq. Muiqdui dui-eu nawq-euq shuir deuq-anr guico ni ghae-eu lawrbaq dawqdan tanqdzae-awq. Baoq huiq-eu Miqyaer-anr nawq-euq shuir bipyeuf-awq. Nawr aqyawf-anr nawq-euq gharduq bafcu taq-eu pyur bipyeuf-awq. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, Nawmaf iqbax ya-eu zaqkhav geuf haw-euq mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu dawq khoerdawq-anr nuima lafkhoer keuvni nawmaf narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawmaf iqbax lafkhoer buq-ir-awr, yawtsaq yawdawr jeq-euq zaqkhav pyeuflar-euq mae. Yawrshuif yawhuiq 5 yawnyir 13, 15 lafkhoer-eu, Yawrshuif Yeqliqkor meuq-euq dawqpae lekeuv ngae, aqyawf-euq maeqshi micaer tuvtaeq-awr yawf-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr japyuq ni yamawr-euq mae. Yawrshuif tsawrhaq khoerghaq-euq dawqpae le-awr, Nawr ngamaf-euq guirzaq te lor? Maqngeur nar, ngamaf-anr muir-eu tsawrhaq te lor laer narhaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-euq guirmaf-anr aqyuif geuf-awr uvlanr-eu ghaq lof-aer ngar oe-euq ma. Yawrshuif uqduq tanq-eu lafkhoer mirtsa gaqlan ghae-awr aer-eu, Ngar-aq, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ma. Nawr ngaq-anr aqjeq bimr mawf-eu nya laer aerngae, aqyawf aer-eu, Nawq-euq saevnawr laer-awq. Nawr yawfluf-eu heutur-aq, muiq-eu shawr-eu jawrduq mae laer aernaeq ngae, Yawrshuif khawf aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer narhaq geuf-eu mae. Heulof-aer durni, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 38 lafkhoer khawf, mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe ngae, Maqli khawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr bi keuvle-awq. Ngar narhaq geuf ma laer aerkhof naeq-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer dawqpae taeqni jivlar-awq. Aqyawf khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima bimuiq bishawr lar-awq laer aertaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawdaef daef-eu arpoeq bawdzaeq-eu tiqjeq-aq, yawqghaq navluf yawdaef daef-eu daefzir heu tiqjeqpaq-anr lawrnaeq-awr, khoerdzaeq-eu gharduq daefluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, aqdui-euq zir heu-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taef-aer siqnya-eu taef-aer maqngeurni, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma laq. Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 23 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 31 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf baqdanae ngar nuima huiqkhar ya-awr, yawqnan navluf shir-eu jeq-anr tanqpuq luf ma laer ngar aercaev peuq ma. Tsawrhaq ngaeq-eu tmr-eu lof-aer aernar, ngar Erpersu meuq-anr jeqzaq yawkhaeq deuq-anr ya cae haw-euq khawf, ngaq-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu, shir-euq tsawrhaq maqghof daeflar nar, aqcawq aer-eu lof-aer nishawq aqduimaf yashir-eu mirnae dzaqtaf dawrtaf kar-eu. Nawmaf taqnoeq banq de. Tsawrhaq yawshuif yawdawr tiq ghaq, tsawrhaq yawkhaeq naeq-aer cawq nar, cawv-ir taef-a. Noeqlar-awr yawtsaq yawdawr-euq maeqnan mr ghae-awq. Iqbax taqpar mr. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Aerkhawf, ngar shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq luf ngae, nawmaf cawqcawq laf-eu mirnae muiqdui dui mir-a laer, Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq-eu gharduq daefluf le? Nawr noeqtmq-awr daefluf-eu jeq arnavni muiqlar? Yawmuiq mae laer nawr aerkhawf, Miqyaer maqngeur nar, muiq-eu ghaq, tsaq-eu dawr-eu ghaq, sarjax yif-eu ghaq maqjawr-a. Teumirnae, nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Marmar ni ghae-eu Miqyaer nawq-anr gaq-eu, Miqyaer nawq-anr kakhof-eu, Miqyaer-aq, mqmir hawr-eu tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq mae. Nawr aqyawf-anr maqsiq nya-eu ngeur nar, aqyawf-anr pov-awr, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr janlar-awq. Saflar yadaef-eu zir yawshuif nawr yamae de. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi narmae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi narmae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nya ni. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nya ni. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nya ni. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui